Hello, Jotunon Kulumbaika, Haino Hainor Lamsugo Tinin Blogo. Tinin blog, the main blog Abno Chengnan Seka, Anona Patsakas Hainamusungo, Norni Bishingo Kebo, content creator, Aba YouTube content, the social media content, the Amorokno YouTube channel, Bishing Norok, Samung Tangani Muchungo, Aba Plan Tongo, Obohai, Nahar Mung Tumung Noni Kaham Tong Hanke, Norno, and Korsa Borok by Malarinai, Bo. Abhai borok rokno soy borok rokno genuine borok te nahar mung kaham borok rokno kaisa give away ni bising tui online content create khanyan bagai koyekta manai rnani bagai botti arangjak ke a borok ni kok no ang asuk follow away nai direct bini kok ang norno kharwan nai tongdi khazani takote bukusong nor jotono nan kha kahamte chiba yafaro pulan dasakang na hambai ozorani bagai ani mungka Chandra Debbarma ang lifestyle vlog layo ang camera microphone omro balai hamjago ani videos rogo ang washu behind the scenes rok shoot khayo norok sering mane bahai kia ma setup rok khlainani te an channel ang kaisa giveaway khlai tongo jori norok kebo interested hangke norok phaine participate khaibidi a giveaway wo ang ani high small creators no help khlainan bagai nai ani torok theke ani yang hoite ang kaisa tripod microphone te mobile holder nai norok jotono no lamsogo hambai tei khulumka hangge norok khnabai khna asuk no hangge norok khnabai khna belai khna exciting ko khayada hangge bini channel in description ang re rekha ani hangge bini channel ni link hangge bini channel ni link ang description box re rekha norok thangi nai di tei bini give away ni joto details rok abo joto nang description re rekha norok nai nai di tei thangdi tei comment ready bini channel lo thangin bini video thangin norok tamni bagai price na norok manan musung norok tamni bagai YouTube channel create khanyan musung ni nahar mung tamani talent tam ajinis no kaham ke share kaidi express kaidi aban bising tei norok ni bisingo khoroksa lucky winner ngi manote content create khanyan bagai content sanan bagai amane rok mani mango jotanan good luck pharinga sangsin tinini chini blog no sangchana phachin thangai nai Hello, Jotron Kulumbai ka haino hai lam sugo norok no tini bo haino hangke norok salbrum room no jefru ang blog ro norok phayo nongni yesi kaisana shebui nai scroll khai dai norok video blog nai feo nongna belai kena hampai sungsar de belai no hamia haida tam philai thanglai dofa gathalai maya haste bai haste sung salayo sung jotono borok sung jotono tam sanai Indian sung jotono North East ni borok sung jotono Tripuran borok piaba Tripuran borle basre gari no kasha borok se sung kathalai meya gamanung kha salhamya ge omai khaino ombai no gurungai nai rasa mung tangsa tini recording nan thangi tongo abong kha teke biya sini bukhuk norok bukhuk sung jotoni bukhuk Chandra norok agini salrogo nukhana kabangmano sa hongrok tai video rok angke tini first time sing blog ni bising tin nuk nai bini recording angke edit khaijago jese khnamani hai khnatongmani hai edit khaija puru rsa puru kubi de khnatong na khnatogya tinle norok soi bini khorang kathang no norok khnai mansi nai angke pharising phatchak lainai bowai tai bini logi sabo o project bate kerjak tong sing kok thaja thani phatchak lai saina lai angke khulumka tai welcome sini bukhuk Chandra no sungnu ye baloka studio wo angke bahani kheta par bolong bising ro na ha rasa we din parangkha ini studio sok pasio angke bahai tang sakra di kaham no tongo angke tini rasa mong to angkok thaja thani to khnaka angke belai no khna to te nangmani rasa mong angke rasa mong tui nai kok thaja thani kisa sakra sidi tamo abo bufuran tamo rasa mong jamung de or jam hambai pulano dana zoraman bagai bin blog haike zoraman ni bagai angwan su phaimai ya ang zoraman nai hine or jamung gangkai 2 years kang compose klemani so ko lockdown ong ni bagai zora hamerong ni bagai kasazak ni tongmani but kai tor roman ni bagai ho zoraman khatini finally
Rezamung hinggai to o sengsar ni je tabo hinggai tongmani omono tuino snamsak hinggai watui rok nok barok kotor kotor fai jaga jaga o nok khuro bai thango nutuno sawai mano tei tako bai tako kathalai manya hamsak makri sengsar omono tuino rezamung snamsak amsuk no ta dei acha hangke do watui to phayo no bar to phayo heta nok to kuago hangke o jaga o tam sana nai o rezamung o tam sana nai karon sung to basically semanoni na gospel rezamung heda so nang abon bising tei bahike kaitor bai tam ni kereng nai ba borok rok ni thani o kaitor no bahike nang present khainani nai omo ko hinggai jeng believers rok ni thani baksa non believers robok to saiman glak but jeng believers rok jeng poi to khlayo je mol pe sekang tam tam nai hinggang kai amo chasara nangnai haino dofa nanglainai joba nanglainai tei haino bangla kotor fainai haike bible sijagi tongo so omuna o recamung gaga omono sanani nayo je kaitor fainani sampakha amoni bagino omo hairok engai tongmani nugo acha hangke hain bagi sung kaitor no daktina romna nango man koktana acha hangke belekena hambai hangke all the best ini lukurok ni recamung no khnai manane hangke bin logiwo actually tebo tongo takhok tongo bobo haino resap nai tini bobo baksa pia bo tabo kuzugi tongo hain bagi bono kok sarlia olke korna phaine ji hangke takhok bobo logiwo phayo hangke buku khorsa tongo obo sabono jara sinna hangke semana bong kha actually sini buku Chandra ni bini bai non gana ke phonu sibona ke kisa sob solai raji Chandra bote 1 বছর pore bobo hanyang thanai hangke takut borno ti hekya hangke seng ase ko kolok sayawoi phaidi seng binir sapmung khnalai grana hangke tini actually tang ni sapmung recording nai aboni bisingo tangsa sini bukuk Chandra ni abong kakacha hindi sapmung aboke bin channel phainai ni channel tamni marutuk nai ani hingga Chandra official hanai nai wah mar sapmung surse hangke Chandra official hunnya norok manai tangsa resapmung aboke hindi gospel aboke bini channel manai te kaisa hangke aja ko borosam nai piaba abo hangke te khorsa bai sponsor khaija te khorsa ni project hangke abo hangke seng takun bisitni khalasiona aboke boro nogui nai gorjung bisi ye hangke gorjung bisi hani YouTube channel kaya tongo narok abo hangke aja khanai manai hangke borok khana mani aboni musamung robo karinani nai tongo ni khnao hangke joto gospel resamung khna thokjak nai hamjak nai borok rokro norok notan chanai ko kusaro norok nai di bong channel thangi nai kisa visit khai di bong channel no mangkhang ke kaitor no hamjang ma hai no or samung rok no hamjamung rudi tai bong no hai no support khai di obo hai pai sini gospel singers rok hai no teruk buskango agui manai tai siap kebang mangkhang ke seborok hai no samung kebang tang manai tai norok joto sini bagai resamung ketal resamung kaham tuwi manai pare hingga seng resamung khna sengsaro oh sengsaro biar tai bir mangsimi noya no sabo naharai khak sanani hello check hello Asthma problem Thomas election out. So you must take it as an advisory from sengsaro oh sengsaro biar tai bir mansimi nuya mung sabo
상나니 승사로 Ingle. Sa pronunciation da bomti sana Nuhoria da hinayana Nuhoria. 누호리아 Nuhoria se hinana. Nuhoria. 누호리아 Gayu sampa wi fakaman ke. Sampa dana sampa se hinana. Age krina. 코랑 부작 똥코 Yabo pronunciation mai kisa. 누호리아 누호리아 Nuk. 누호리아 삼바위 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 똥카 삼바위 똥카 삼바위 똥카 Uyo tak selesai kan uyo. 삼바위 똥카 삼바위 똥카 Oh. 수가이 수가이 어다 너로 가는 해 보실래 하나 자다 칸레 인베터 파이바 있는 Karen thangda jao kha आजकल कारण आसके ताम सासनाय आसके डिस्टार्ब खायो ओ संसारो काय तोरनो बसुकसे नां हमसना खरां बाबाय थाङो 오 승사로 오 승사로 काय तोरनो बसुकसे नां हमसना bagay chini thinang o संसारो काय तोरनो बसुकसे नां हमसना bagay chini thinang काय तोरनो करे chini teke bokure kolom thada हमसना bagay chini thinang हमसना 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 tidak Last ni note. Awang ini lota. Yang last ini je note. Ready? जिंदगी और इधर जरा ओके Ngomong ketawa kita vokal tak kena juga. जिंदगी हाँ जिंदगी जिंदगी हाँ जिंदगी आयुष्य तुझसे जुड़ा है अभी ना सोचूं हाँ क्या होगा सामने अभी ना देखूं हाँ
जिंदगी, हाँ जिंदगी, जिंदगी, हाँ जिंदगी, हाँ इश्क़ तुझसे जुड़ा है। अभी न सोचूं हाँ क्या होगा सामने, अभी न देखो पीछे क्या छोड़ा जिंदगी में। हर खुशी, हर खुशी, हाँ हर खुशी, हर खुशी, हाँ हर खुशी, हाँ यीशु तुझसे जुड़ा है। उधरा जो बेसहारों को, जो बेसहारों को सहारा दिया, जो बेसहारों को सहारा दिया, जो मुसाफिर को भी मंजिल दिया, जो तूफानों को भी रुकवा दिया, वो तो आप ही हो यशुआ। अब क्या फिक्र क्या दर्द दिल में, जब ये